tuzing kan phuan dingmi hi kan dihlak in Matthai chungbia dal sarihnak cang 21 in ka van rel lai. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Matthai dal nganak cang ruknak te kanmah kan Laica te bak hin kan kal ko lai. Dal nga cang ruknak Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter hna lai. Cathiang chuahpi tu kan Pathian tung ṭha ko seh. Nihin kan ruah dingmi hi Pathian a duhmi hna cu zei a si? Pathian a duhmi hna ṭi le cu အားလုံးနှလုံးသွင်းဖို့ကောင်းစဉ်တတ်ထားတာကတော့ဖခင်ရဲ့အလိုတော်များဖခင်အလိုတော်ပါလေဖခင်အလိုတော်များ Tuchun caan Pathian nih zeidah a duh? Pathian duhmi hna Bawi thlacam ta lai. Pathian Bawipa kan nih kan Pa Bawipa Bawipa timi kip nih vancung pennak chung an lut lai ti si lo. Ka Pa duhnak tuahmi lawnglawng an lut lai na ti. Pathian duhnak kha duhnak ngan bik ai chiami cu lunglawm an si. Zeicah vancung pennak cu anmah ta a si na ti. Tuchun caan ah hin nangmah duhnak zei na si ti na kan cawnpiak lai i cui na lawmhmi na saduhthah na duhnak chungah kan dihlak nun kan hruai ṭhan lai caah na cung lawmhnak na sim bu Jesuh lawm te thla kan cam kan Pathian. Amen. Zahan zan ah Pathian nih biathli a kan ruahmi ah Deuteronomy dal ruknak cang hra in cang 13 tiang zahan ah khan ai pummi vialte nih nan theih. Nanmah nan kut in nan sak lomi inn ah nan um te lai i nanmah nih nan cawh lomi ti nan din te lai i nan cin lomi olive thei nan ei lai i mitsur nan ei tikah thil ṭha ṭha nan tuah tikah khan keimah rak ka philh hau. A nungmi Pathian lawnglawng thlarau si thlarau le biatak in nan biak lai timi kha zahan zan ah Pathian duhmi biaknak kong kan chim. Ni chan Laimi nih kanmah nih kan kut pakhat man ai tial lomi inn ṭhaṭha, mawṭaw ṭhaṭha, mitsur, ne ei rin ti cawk lo bak kan ei hi nuam tuk i va um mu ti ruangah ram ṭha kan phanter lo. Biatak le thlarau in kan biak ding kha duh ti kha zan zan ah Bawipa ka si ka thei cang ai pum vialte nih thlarau i biak a um bantukin thinlung in biak ummi taksa in biak ummi zeidah law ti kha zan zan ah khan Bawipa nih a kan fianter. Tuchun caan in Bawipa, Bawipa timi kim nih vancung pennak chung an lut lai ti nak si lo. Ka pa vancung mi ka pa duhnak a tuahmi lawnglawng nih an lut lai tiah a ti. Tuchun caan ah hin cui Pathian duhnak cu zei a si? Pathian duhnak hna tuchun ah hin i ruah ding in Bawipa nih a kan timhlamh. Thil tampi lakah Bawipa duhnak thil paruk tuchun caan ah hin tawite tawite theiter Bawipa nih a kan duh. Vawlei chungah hin Pathian a pakhatnak ah a duh bikmi cu ti Timote kuakhatnak 2 4 Timote pakhatnak 2 4 Mi vialte nih ka khamnak hmu hna selaw ka va tak hna hna seh ti hi Pathian a duh bikmi a pakhatnak si. Hallelujah. ကိုယ်တော်ဖခင်ရဲ့အလိုတော်ပထမဆုံးဘာအလိုတော်ရှိတယ်လဲ။ လူအပေါင်းဒီကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍သမ္မာတရားသိစေခြင်းကကိုယ်တော်ဖခင်အလိုတော်ရှိ။ တစ်တစ်နှစ်လေးမှာ ကျွန်တော်က Pathian nih duh bikmi hi Eden chiatsernak ruang i Eden dum i ṭhawl viar cangmi vialte, hell ram a tla cangmi vialte hi amah khamhnak hmu i amah pennak chungah an dihlak i kir i cu kir lawng si lo ti hmaan ah si loin biatak fianter kha Bawipa nih a duh bikmi pakhat a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, ni caan ah hin hi khamhnak kan timi kong he ai pehtlai in zahan tian zan ah Pathian bia a ra. Cucu zei a si tiah cun ram thawngṭha kan timi le khamhnak thawngṭha timi kong kan cawng i ram thawngṭha timi pennak thawngṭha nih cun sual i ngaihchih lo ahcun vancung pennak chung luh khawh a si lo ti kha nawlbia zulmi hna cuarpar hna sinah Jesuh le Johan nih an rak chim. Sinain khamnak thawngṭha cu Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak cungah thi a thawh ṭhan hnuah vawlei ah a lengmi a si. Cucu aho nih dah a co lai? Zei bantuk nih dah an co? Pathian duhnak kan timi cu Johan dalruknak cang 20 le cang 9 ahcun a thlahmi Fapa Jesuh Khrih zum hi Pathian duhnak si. Hallelujah. Amen. Ni caan cu ruangah cun Fapa Jesuh Khrih aa ngeimi hna cu nunnak zong an ngei chih ti kha Johan kua khan ngan panga a me lei ah khan nan hmu lai. Fapa aa ngeimi hna nih cun zungzal nunnak zong an ngei chih a ti cu. Cui khamnak kan timi cu Roma ngan paruk a me 23 ahcun sual man cu thihnak a si nain khamnak cu sual man ah laksawng zungzal voikhat ca laksawng ah zungzal sual man ah khamnak cu pek a si. Cucu Efesa dal hinak cang riatnak zongah ai pe chih. Cucaah cun sual man ah khamh kan si, sual man ah luatter kan si. A kan luatter cu Khrih a si. Cui Khrih zung kha khamhnak co cu si ti kha Pathian bia nih a kan fianter. Ni caan ah hin hi khamhnak kongah mi vialte nih khamhnak hmun ah seh ti an duh caah nangmah nai thlalang thlalang ah nai zoh dingmi Bawipa nih kan duhmi cu cawi nan thlai peng dingmi Bawipa a mithim innchungkhar khar nih hna Noah Bawipa nih a thimmi innchungkhar Lot Bawipa nih a thimmi innchungkhar Genesis 19 lei ah va zoh law Lot te innchungkhar kong nan hmu lai i cun Genesis 8 lei ah khan va zoh law Noah te innchungkhar nan hmu lai. Noah te innchungkhar cu an chung tling tein khamnak lawng chungah luatnak lawng chungah him tein an um i lawng chung zong a leng ah him tein an chuak dih. Asinain Lot te chungkhar cu a chuakmi an lo nain chung an tling ti lo. Sunghno an nu cu an kaltak ko. Lamlak ah cite tung ah ai cang. Hi ni caan ah hin nai ruah dingmi cu Bawi Jesuh Khrih nih Eli 30 ah khamnak lawng a kan sehpiak dih cangmi ah hin a dihlak a sualmi paohpaoh free bangin luh dah zaangfahnak innka a hun lio caan ah hin kan EMCC member kan tling maw? Nan innchungkhar cio ah nan fale nan bau sual maw? Na nupi a bau maw? Na pasal a bau maw? Bawipa khamnak lawng chungah tlin ti kha Bawipa a lawmh bikmi cu si. A duhmi zong cu si. Cu lawng si lo. Cu khamnak a co cangmi hna nih cun mah nun ah i umpi awk kha Bawipa nih a kan sawmmi si lo. Cucaah cun Matthai hla cang riannak ah cun a kan ti. Ni caan ah hin a sawsawh in umpi awk a ṭhami si lo. Cucaah cun Korin pakhatnak a ngan pakua hme le ruk ahcun Paul nih hi khamhnak thawngṭha bia hi phuan lo in ka umpi sual ahcun ka ca ṭihnung tuk. Pathian nih a ka mawhchiat lai. Curuangah cu chim lo in ka um kho lo tiah Paul nih a rak ti. Salm 40 cang hra cun khamhnak thawngṭha hi keimah ka ca lawnglawng ah kai chia bal lo. Curuangah cu mi vialte an i pumhnak ah Pathian zumhawktlak a sinak le a ṭhatnak le kan khamhnak kong hi ka phuan zungzal a ti. Hallelujah. Pathian a duhmi khamh ka co ti i lawmhpi ding kha si lo. Ram ṭha kan phanh ti hnangam te um kha Bawipa a duhmi si lo. Ram ṭha kan phanh cu Pathian duhning in amah thlarau biak ding. Cun kan hmuhmi khamnak hi mah ca si lo i mi ca hawi ding. Cu ram ah cun ni ni zan ah hin Kanpalet ram, Mindat ram ah mission rianṭuan timi a kan forhtu hi cu i khamnak kong ah Pathian duhmi rian kha na nunnak taktak nai nunpi ding kha Bawipa nih an fial a kan fialmi si. Cucaah cun Paul nih cun Roma ngan pakhat pahleili ah cun mi vialte sinah leiba ka ngei, mirum sinah ka ngei, mi sifak sinah ka ngei, cathiam mi hna sinah ka ngei, cathiam lo hna sinah ka ngei, leiba ka ngei. Cu ruangah cun nanmah sin hrimhrim lo hi thawngṭha hi chim ka duhnak a si ti kha Rom mi hna sinah a chim. Leiba ngei timi hi aw a thimi te i i umpi awk a ṭha lomi si. Leiba cu cham lo ahcun thin a phang peng. Leiba ngeimi zeitik hmanh a dai tein i bal lo. Nikum ah khan ka chim cang. Atu hi ka ka chung lan ko hi. Hei chim ko selaw hi Julia pa kan pu hram si. Julia pa um ka kalnak kong te hin tlawmte kha cawi lo awk ṭhalo i kan vun cawi i na van kan kuat ahcun thla khat ah leiba kan nei la lo. Thong 30 te khi fang hla tu in kan cawi le fang hla tu kha a van kan kuat kho ti la la a ṭhang cuahmah le nei kan cham lo ti kan in thah hna la ti kha si. Ce tha cu kan ṭi Khoika nih kan cawi lai kan ti i fang 15 cawi ding lawng um. Fang 15 a tu kha kan va cawi le fang hra tu kha kan thah. Fang 15 pawl khan ka an an lai kan seh ṭhan. Kan lungre theimi cu kan innchungkhar sipuazi kong a si lo. Ṭhahnem kan vun ngei kan ti kanmah mi te vun cawi si. A zum ngaingaimi si. An bu hmanh cu Jesuh Khrihfabu ti khi si. Cu bang ahcun pulpit ka kai lai te bang ah dir dir ti si ka hawi pawl pulpit zong phan cang. Keimah cu dir atu zan ni tlak hlan nan kan pek lo cun nan nan cei lai. Cu bu i pulpit cung i leiba he phung chim ti um than ko san mal chim ti khi leiba ngei hi aw a nuamh lo ning a theimi tampi nan um ko lai. A cheu cu leiba ṭih ruangah ramdang a zammi tampi kan tong hna. Nihin ni caan ah hin leiba cu cham lo a ṭha lomi si. Nihin ni caan ah hin khamhnak thawngṭha kan timi hi thisen man in a lak in kan pekmi si. A lak in na pek ve lo ahcun cawn a si lai. Ezekiel 33nak paruk. Curuangah cun nihin ni caan ah hin kannih cu khamh cangmi paohpaoh cu khamhnak a co cangmi paohpaoh cu kan hawile sual ralvengtu kan si. Ralvengtu pakhat nih ral a rat a thei ko nain ralrin ah a pek hna lo ruang i ral nih an khuami hna an thah hna sual ahcun an thisen pupa kha anmah cawh si lai. Nain an chim ko nain a ti. An ngeih lo ahcun ral nih an thah hna anmah thisen man kha anmah tein co ko lai ti. Ni ni caan ah hin kan zaam kho lai si lo. Nan kaltakmi hna ni ni chan min le kam le ram kan Lai miphun tete hna hi a bik in Laimi nih kalnak khi phuba cawh kan tong te lai. Curuangah cun hi ni caan hi Bawipa rian hi kai man tikah ka ṭuan lai ti awk a ṭha lo. Johan lalkuanak cangli chun a si chung kha kan fatu rian kan ṭuan awk a si. Ṭuan khawh lo caan zan caan a ra lio ti hoi. Pathian thluachuah hmuhmi phaisa te in atu zong keimah kai tel ve lai. A bawl an cawnnak ah, a inn a saknak ah, cu tuahnak ah nan timi hi nangmah kal si. Cucaah cun a cheukhat cu keimah lawng si lai, ka fanu zong kal ve la, ka fapa zong kal ve la, kanmah kong kan ngei cio. Curuangah cun hi ni caan ah hin dai tein kan um awk a si si lo. Tuzaan zong ah Pathian mitthli a ra rih lai. Curuangah cun Pathian nih a duhmi mi cu khamhnak na co ding biatak na hngalh lawng si loin a co rih lomi coter le biatak hngalhter kha Bawipa a duhmi a pakhatnak a si. Cucaah cun zeizat tiang dah minung zeizat tiang dah khamhnak thawngṭha mi sinah na chim cang hna i biatak ai fiang rih lomi hna minung pa zeizat dah na fianter cang hna ti kha tuchun caan hi a pakhatnak Bawipa duhmi ti bia kal kan bi duhmi sisehlaw khakha kan ngol lai. A pahnihnak khamcakmi hna cungah Pathian a duhmi thil a um. ပထမအလူတော်ကလူအပေါင်းတို့ကယ်တင်ခြင်းရရှိသည်တော်ကရရှိသောကယ်တင်ခြင်းကိုလူတွေကတော့ညပြီးမှအခမဲ့နဲ့ရရှိသောကယ်တင်ခြင်းလူတွေကတော့တစ္ဆေသည်တော်ကတမန်တရားမသိသောသူများလူတွေကသမားတရားတစ္ဆေကိုဖယားရှင်အလိုတော်ရှိတယ်ဆိုတော့ပထမချက်ဒုတိယချက်ကအဲ့ကယ်တင်ခြင်းအပြည့်အခကယ်တင်ခြင်းရသောသူများဘာဖြစ်စေတဲ့ခြင်းလဲဘာပြအလိုရှိတယ်ကျောင်းမှာပြုစင်ခြင်းအသက်တာရှိဖို့ဘုရားရှင်အလိုတော်ရှိဟာလေလုယာ Dinfelnak le thianhlimnak nun ngeih ding kha Bawipa nih a duhmi a si a ti. Peter pakhatnak a ngan pakhat a men hleinga hleiruknak. Nan nih khamtu hna ka thian man nan nih nan thian mo kha a si. Thessalon pakhatnak a ngan pali a me pasarih. Nannih cu sual tuah dingah khamh nan si lo, thiang te um dingah khamh nan si a ti. ဘုရားရှင်ကကယ်တင်တာလားဖြစ်သူလူတွေကိုကယ်တင်တာမဟုတ်ဘူး။ဖြောင်းမှတန်ရှင်ပြုစင်စွာအသက်ရှင်ဖို့ကိုရောဘုရားအလိုရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်သိဖို့ Efesa nina cang kha kannih cu thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Ni caan ah hin Pathian nih hin a khammi hna cungah hin a duh bikmi cu amah thianhlimnak nun, amah dinfelnak nun kha Bawipa nih hmuh a duh. Cu i dinfelnak le thianhlimnak ah zumh awk tlak sinak dai le bang in ai tel chih. Cucaah cun phungthluk bia pathumnak pathum ah khan zumh awk tlak sinak le felnak nih in chuahtak hna hlah seh. Na hngawng ah i nger law na lungtlap cungah ṭial hna. Pathian le minung hmaiah mithmai ṭha na hmu lai. Hallelujah. Ni ni caan ah hin kan ram kan miphun a lianngantertu cu dinnak a si ti kha phungthluk bia hleili 34 ah nan hmu lai. Ramleng chuakmi kan miphun hna, kan miphun cawisan si nan duh kan duh ahcun dinnak ah kan nun a langh hau. Cucaah Amos panga a hme pakul a pali ahcun dinnak hi tiva bangin certinung bangin dongcan loin kan khua le kan ram in luang sehlaw ti hi ka duh tuk a ti. Ni caan ah hin na nupi hmai ah na dingfel maw? Na pasal hmai ah na dingfel maw? Na boss hmai ah na dingfel maw? Pathian hmai ah na dingfel maw? Ni caan in Pathian chaw nan peknak ah ni cheuhra cheukhat ah nan dingfel maw? Nihin kan nu zari cheuhra cheukhat nan pekmi kha cazin ah khan in hmu lai. Nangmah nih na rel lai i e kan nu zar kha teh keimah dingfel ti ka pe pe lo timi kha thlalang bantuk na zoh cio ko la ti duh. Phada thawngṭha kan vun chim i dingfelnak kong Pathian nih a vun phomh ciammam i kan nu zar hlong cu thong nga thong ruk thong sarih kan duh caan um ti. Pathian a van cawi taktak i cozah nih tax an i phiatmi hna hi nihin chan cozah hi a dingmi ram a si. Ding te ram an ser. Lam zong a ding dih. Lam ah palek hau lo. A ding vial amah te. Curuang ah cun sawmriat mawngnak dingah sawmkua va kal nai pah la. Ai ku huam deuh la khi te mi an um lo le tiah a ding deuh va mawng lan tang tho tho.